Kan ruolpa, kan unaupa, tlangval ram tak chun satuon ram mi lo lawi chun a. Poi kan ti em em a. A program tlangpui tlangval nei ta te. Fam ta tlangval Lalramthar Zote, kum 41 inthlana le vuina program. Sini, tarik 25, thla 10, kum 2025, Inrinni, zan dar 9 minute 15 khan mual mi lo liemsan a nih. Vui ni, vui hun ding, vawisun tarik 26, Pathienni, program hi dar 9 an hun dar 11 chen ve chen nei hmu nih. Conductor ding, Tuolsung Upa Pu Lalthuolien Khawzawl. Thlamuongna thucha Reverend Joseph Lalrongbawl. Ṭan tieng vuina le lungmawi hawngna Reverend Joseph Lalrongbawl. Hla ṭhuoitu dinghai, Nunghak Mercy, Pi Grace Lalrammawi, Pu Lalvenglien Hepte. Receptionist dinghai, Tuolsung Upa Pu Thangzarlienmawi, Tuolsung Upa Pu Hmangai Johan le Pu Chawngsailo ni ding a nih. Hun nei nuomhai chun conductor inhriettir ding. Program hi a ṭul anga sukdanglam thei ning a tih. Le chu po chu vawisuna hi. Chun chatuon ram tieng a mi lo lawisan ta a. Chuleiin chun thina hung tlung sien khawm Isu ka nei tituhai vawng ei ni a. Chuleiin chun vawisun ni khawm hin sungkuohai Pathien thlamuongna mak takin hang thlamuong sien la ei nuom a. Thlamuongna ka mak pek cheu a ti a. Chu thlamuongna chun thlamuong mawl sien la. Khawvelin a pek ang thlamuongna kha ni lo sien. Pathien inthawka thlamuongna ngei khan thlamuong sien la ei hang nuompui em em a nih. Kohran khawmin kan tuorpui a. Ei unauhai mitthli tlakna hi kan tlakpui ve a. Kan tuorpui ve a tiin thilpek, ralna thilpek inhlan kan nuom a. Chu thilpek chu ei upa Lallawmthang kuta inhlan ka ta. Bikin keini kohran program chu kan hang hmang zo ni raw se. Midang PCI, Saron ICI kohran, ei ko nawk nghal ei tiu, ei program hi zo pei ei tiu. Pa Lalramthar Zote thina nunrawngin a herthliek hi khawtlang, kohran, mimal, sungkuo, u le nauhai khawmin poi ei ti em em a. Amiruokchu Pathienin a mi siemhai a, pila siem, pila vek kir nawk ding a nih a ti ang khan, Pathien thuthlung indik naw ding ni sien la chu Pathien hi khel hril, Pathien indik lo a ni ding a nih. Amiruokchu chu chu ei tawpna ni naw a, thi hnung khel tienga ringtuhai chun beiseina hring neituhai ni ti hi a thar takin hang hril la nuom um ei ti a. Chuleiin chun vawisun ni hin ei lungngai, ei lusun ei tuok lai zing khawm ni sien la, Pathienin lusun tuoktu sungkuohai khawm thlamuongna mak danglam takin thlamuong sien la ti chu Saron ICI Local Church Committee chun ditsakna kan hang inhlan ni sien la. Kan tuorpui zie, kan sunpui zie suklangnain keini khawm envelope hung inhlan kan ta, chu chu kan hun kan hmang zona ning a tih. A dawta Saron PCI. Ei nuom naw tak le ei chang nuom naw tak khawm chu ning ka ti a. Amiruokchu ei chang nuom naw tak ni sien la ei thu a ni naw a. Pathien program a ni a. Vawisun hun hi ei program ding ni sien la chu, ei thi ding ni chu, ei thu thu a tieng ding sien la vawisun ni naw thei a, lai nei tuan amiruokchu. Mihriemin thi hun ti hi tar dam khawm hi, thi hun ei ti a na, ei thi tar ei ni khawmin, thi hun ei ti chuong naw a, vawisun a thi pa lem chu vanglai tak a nih a, mihriem nina chun tuor um em em a, nu le pa lain kan tuor vawng ei ti te khawmin nu le pa ta ding tuor chun tak em em a, chuleiin chun vawisun hun hi insung ta ding chun ei beidongna ni, ei lungngaina ni chu ning a tih. Nisienla van tieng chun van mipuihai chu an lawmna ni ding a nih a, ringtuhai chu thi dinga pieng ei ni a, nakie huna chun, nakie la hmu nawk ding a nih a, nisienla mihriem nina chu chun ka sawt beidong hun naw thei a, vawisun khawmin sungkuo ta chun beidong chu um hle. Keini thaw thei iengkhawm ei nei chuong nawh, nisienla keini khawm Saron PCI khawmin, keini khawm hi lusun beidong tuortuhai, keini khawm kan tuorpui em leiin, keini khawm insunpuina thil tlawmte dam pek kan nuom a chu, tu peng ka ta chu khawm tawpna ni ta raw se. Ram ngai um le khaw thienghlim an lang e. Mi thienghlimhai lengna chu khawpuia ka tlung ve pha chun, dam sung buoina le rinumin mi chim phak naw nih. Vawisun hi ei ngaituona khela, program, team program, Chun mipui reng reng a bik takin nunghak le tlangval ral um sunga reng reng hai kha chu tlanlut ding ei, fe bawk ding ei, tlangval chanpui a hun tawpna tak a ni leiin ama inthla dingin ei fe seng ding a nih. Chun mipui hai kha ei hang fiel mawng mawng a, lunginsiet taka tlanlut ding pan seng dingin ei ngen a nih. Ni tla ngai naw Zion khawpui, ngaiin kan rum ka ṭap sun ni tinin. Puon ropui silin an leng thlan sa, ka tan hmun a um ve chu rama chun. Ka va ngai ngei, ka va ngai ngei. A hmun ropui a mawinahai nekin, lungsietu Lal Krista hmel mawi tak chu hmu ka nuom, ka lungkham bangna dingin. A mawizie hril seng naw ram khi, thisenin